Oh non! Que feriez-vous si votre voisin ours ronflait si fort que vous ne pouviez plus dormir? Voici comment une petite souris a décidé de changer les choses. Monsieur Ours? Ça ne marche pas. Et si tu demandais au lion? Au lion? Gulp! Qui ose me déranger? Mon voisin ours ronfle trop fort. Pouvez-vous aider, s'il vous plaît? Trop petite. Va-t'en, minuscule. Je peux aider si vous voulez. Je n'ai pas besoin d'une souris. Merci. Tu m'as aidé même après mes paroles. Pardon. C'est l'été déjà? Ouf! Plus de ronflement! L'amitié et le courage n'ont pas de taille.